Bless. Bless. Gabi, bless. Tumakas na. Gabi yung Tickle, tickle, tickle day. Tickle day. So many rocks, Muddy Gabi. puddles. Muddy puddles. Ketty. Gabi, this is muddy puddle. You jump on them. Jump, jump. Muddy puddles. Dito na ano ka, mapapilok na tumama. Muddy, muddy. Muddy rocks yan, muddy rocks. Wait lang. Baka maulog. Yun o, meron doon o. Siso kayo doon. Siso. Tamakbo na eh. Lulundag yan. Ay! Oh. Tatakot. Yata yung paa niya. Ba't gumaganon? Nag-ano yun, naglalaro. Ate lang. Sa gitna. Yan dito kasi sila eh. Oh, yung binata, bakit umalis? Kaya doon ka o. Dalawa kayo ni Gabi. Yung gumaganon. Madikit. Matikit. Bagong pintura. Tatama yung tuhod mo. Tatama kay Alex. Doon, mas maluwag. Yun na sa gitna. Ay, siso rin. There's swing pa doon. Ay, siso pala. Siso pala. Ano tawag lang sa gitna? Ano lang, gumaganong-ganon lang yan eh. Parang Doon kahoy. Nandun si Papa sa ano, sa duyan, sa gitna. Nagtitetris siguro. Tetex. Ang kachat dun. Wala man load yun eh. Tumawag ah. Asya, halika dito. Merong Gusto niya na. hindi mo na dyan maalis. Hanggang bukas na tayo dito. Pagday ko.